Ale Jahowa, Ho do Debatanami, palua ma hami, asa ditandasa sude, holan Ho do Debata na sintong, tangihon ma hami, ale Jahowa. Poso dope si Daud tingki mangalo si Goliat. Boi do dirimangi hamu ibana mangalo sada raksasa? Antar songon dia do balgana, Raja? Nasa on ma timbona. Nasa on ma balgana. Podangna pe tajom jala ganjang. Mabiar ma si Daud ate? Otik, aha ma hatana tu si Saul? Didok, nga hupamate gopul dohot singa. Urupan ni Jahowa do ahu mambunu si Goliat. Aha ma muse? Huboto. Dibuat si Daud ma lima batu jala didok ma, ahu ro tu ho mangasahon goar ni Jahowa. Dung i dibuat ma sada batu sian tasna jala diambalakhon tu pardopaan ni si Goliat. Mate ma ibana. Dung i diponggol ma uluna. Boi do ahu barani? Boi, molo porsea ho tu Jahowa songon si Daud, jala ingot ma, molo didongani Jahowa hita, urupanna do hita. Raja Hiskia, bereng ma. Aha i? Dapothu on sianan. Ndang boi ibana habang, boha ma on? Anak ni darapati do on, na madabu do ra sian asarna. Piaro ma jo. Alai marjanji ho da, molo. Santabi, tuannami. Aha i, Jahjeel? Adong baoa na ro sian Samaria. Toho do hape. Boa ma ibana tu ruanganku, jala togihon angka penasehathu dohot si Jesaya. Unang sanga diboto halak da. Raja Hiskia, aha do nangkin naeng dohononmu? Oh, i ma da. Nangkin naeng hudok tu ho, molo nunga boi habang darapati on, palua ma da. Hupalua pe. Oke, laho ahu da. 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 Oh, rajanami. Jongjong ma ho, donganmu do ahu. On si Jasiel panglima porang, on si Eliakim dohot si Sebna angka penasehathu, jala on si Jesaya. Ise goarmu? Joel do, tuannami. Joel, aha do huroha na masa di Samaria? Nunga dirumpakhon halak Asiria be tembok. Diponggol nasida tangan dohot ulu ni angka jolma. Diboan nasida angka pemimpin laho disiksa. Boasa boi malua ho? Hupangke baju tentara ni Asiria. Songon dia na asing? Ndang huboto. Dipapungu halak Asiria angka halak, jala diingkat tangan nasida. Huhilala, naeng gabe hatoban do nasida baenonna. Ripengku, ripengku dohot ianakhonku na huholong i. Tuannami, adong muse na ro sian utara. Piga halak? Lobi sian 100. Sabar ma da. Eliakim, obati jo ibana. Dung i lehon mangan, tabereng jo na asing. Olo, tuan. Mauliate. Mauliate ma. 3 taon ma halak Asiria manghaliangi huta Samaria. 3 taon ma nasida tarhurung. Tongkin nai hita nama. Boasa diulos Jahowa masa on? Digotap nasida tong pardonganonna tu Asiria, ndang dilehon nasida be guguan songon hita. Na mardosa do nasida tu Jahowa umbahen masa on. Toho do na nidok ni raja i. Tingki raja dope si Omri, nunga manomba gana-gana nasida. Tutu, sai alai manomba gana-gana do nasida. Nang pe nunga diorai Debata Jahowa, sai disomba dope, ndang olo nasida manangihon. Na nidokmu diuhum Jahowa nasida? Na hudok, molo marsihot nasida tu Jahowa, ndang masa on. Ndang na laho masa tu hita na tu halak Samaria. Sintong do na taulahon. Jahowa do na tapangasahon. Tutu, ingkon tapangasahon do Jahowa. Alai roroan ni halak Asiria ma hita. Ala ni i porlu marbisuk. Didok si Salomo do, dipasiding halak na bisuk do molo diida ro hamagoan. Tapangido ma pangurupion tu halak Misir. Daong. Ingot Sebna. Muruk do Jahowa tingki mangido pangurupion Raja Asa dohot Raja Jehosapat tu bangso na asing. Angka pengungsi na sian Samaria i ma jo taparrohahon da, taida ma jo nasida. Rajanami, on guguan sian Raja Asardip. 5.000 birubiru, 2.000 onta, 1.000 hoda, 10.000 pahanpahanan na asing, dohot 300 padati na gok marisi bosi, 10 talenta. 300 padati bosi? 500 do na tapangido. Dipangido raja i asi ni roham, mangaku sala do ibana, ala nunga terlambat. Ndang porlu di ahu mangaku sala. Bosi do na huhaporluhon. Molo ndang adong bosi, aha pangkeon ni tentarangku laho marporang? Tabo ma dihilala ibana. Pamate sude gellengna. Paboa tu ibana, molo ndang dikirim 200 padati nai di bagasan 60 ari on, pamateonku ibana. Olo, tuannami. Boasa ndang adong guguan sian halak Juda? I ma da, ndang olo raja Jerusalem manggarar. Ndang olo ibana? I do, si Hiskia goarna, ndang songon si Ahas bapakna, na mardongan tu hita. Dirumpakkon ibana huta Palistin donganta i, dohot huta Ekron. Alealem si Raja Badi dipenjarahon nuaeng di Jerusalem. Hiskia, barani ho mangalo ahu ate? Ndang diboto ho ise ahu? Adong na paboahon nunga lam jonok be musunta. Nunga ditaluhon nasida huta na di utara. Jala naeng taluhononna do muse huta na di selatan dohot di barat. Tuannami, piga-piga huta nunga menyerah, jala godang do na gabe hatoban. Ala mabiar tu penyiksaan i, dibuka nasida ma harbangan, naeng tu Jerusalem nama halak Asiria. Alai andorang so tu Jerusalem, ingkon taluhonon ni nasida do huta Lakis. Molo ndang, taluhonon ni halak Lakis ma nasida. Olo do Misir mangalo? Olo do ra. I do, gogo do halak Misir. Mardongan ma hita tu nasida. Molo diurupi halak Mesir dohot halak Lakis hita, boi ma monang. Na so jadi ahu mardongan tu Mesir, alai porlu do taparade. Risia, ho do panglima porang, boha pandapotmu? Ndang tolap hita manaluhon halak Asiria molo marporang. Jadi, ingkon mangarade do hita molo ro nasida. Ninna rohangku, tabaen ma salapis nai tembok on asa boi martahan. Aha muse? Tahaporluhon godang senjata. Tutu. Boha taringot aek? Nunga hupingkiri i. Boi do tabaen terowongan asa tapamasuk aek sian luar tu kolam Siloam na adong di bagasan tembok. Jadi, molo ro halak Asiria, ndang adong be aek na boi pangkeon ni nasida. Pintor tabaen ma. Hatop ma atur hamu. Angka dongan, unang mabiar tu raja ni Assur manang tu angka tentarana. Gumogo do hita sian nasida. Ai jolma do donganna. Alai anggo hita, Jahowa do donganta, jala Ibana do na marporang humongkop hita. Tuannami. Naeng mangkatai sipadi raja ni Ekron. Aha na laho sidohononmu, Padi? Paboa ma. Palua ahu. Jala paulak ahu muse gabe raja di Ekron. Boasa ingkon hupalua ho? Ro nama halak Asiria tuson. Kalekalengku do Raja Sanherib. Boi do hudok tu ibana asa asi rohana tu ho. Ndang olo ahu marsomba tu pambunu jala na mamparhatoban jolma. Ndang songon ho ahu. Ulok do ho. Alai ulok na marbisuk do ahu. Ndang songon ho oto. Alani ho, susa sude rakyatmu. Songon marribu sihapor do halak Asiria, na mambondut manang aha pe. Rumpakkononna ma tembok on, siksaonna ma angka baoa, disegai ma angka borua, pamateonna ma dakdanak, jala siksaonna ma ho Hiskia. Songon i ma bahenonna tu ho. Bereng ma Hiskia. Siksaonna ma ho. Bereng ma! Bereng ma! Bereng ma! Ho, naeng pamateonmu hami sude? Ro nama halak Asiria. Mate nama gellengku. Pambunu do ho. Pambunu. Nunga ditanda jala diurupi Ho ahu saleleng on. Marsangkian ahu. Pahundul ma jo, amang. Paboa ma, aha do na mambahen ho marsak? Tangkas do diboto ho, nunga ditaluhon halak Asiria be angka huta. Didok si Sebna do nian tu ahu, on nama na masa molo mangalo tu Asiria, jala toho do na nidokna i. Gabe godang na susa. Pandapotmu sala do na hubahen on? Ndang hea sala mangasahon Debata Jahowa. Hira boneka do dibahen halak Asiria bapakmu. Alai sai dipangasahon ho do Jahowa. Dung raja ho, gabe manomba Jahowa ma muse sude halak di tano on. Dipature ho do bagas joro, dirumpakhon ho do angka tugu, inganan pamelean, dohot ganaganaan. Ingkon taulahon do i. Saonari, patogu jala urupi ma angka donganta, asa togu haporseaonna. Alai, boasa dohot susa donganta di huta na asing? Diboto ho do alus ni i. Adong naeng hupatudu tu ho. Dilehon ho do on tu ahu, tingki dakdanak, tingki marsiajar manurat ho. Disimpan ho on martaontaon? Tu Ho do ahu marhaposan, ale Jahowa, Ho do Debatangku. Psalmen ni si Daud. Tutu, ala sai marhaposan ho tu Jahowa, dipasupasu Ibana ma ho. Hujaha do patikna ganup ari. Didok do di patik i, aha do pangkorhonna molo ndang marhaporseaon? Godang dope na so marhaporseaon. Nunga diurupi Ho nasida, alai sai mardua roha dope. Huingot dope na nidok ni patik ni Jahowa. Uhumonna do angka parjahat ro di angka pinomparna, dipajongjong amangku do ganaganaan, hahaanggingku pe dipelehon do tu debata ni halak Kanaan. Huingot dope i, ngeri hian tingki i. Ala ni dosa ni ompungnami do umbahen na masa on? Pos ma roham tu Jahowa, Hiskia. Ndang tadingkononna na marsihohot tu Ibana. Ingkon togu do ahu. Simpan ma i. Unang lupa ho tu na nisuratmu di tingki gelleng. Hiskia, boi do haporseaonmu gabe sitiruon tu angka donganta saonari dohot tu ari na naeng ro. Taluhononna ma huta Lakis, dirumpakhon halak Asiria do tembokna mamangke hau na balga na adong bosi di ujungna. Dijangkit tentara do tembokna mamangke tangga. Hita nama tongkin nai. Risia, boi do Jerusalem martahan? Godang do aek dohot sipanganon, tembok pe togu, boi do hita martahan. Nunga tabahen na dumenggan. Huta Lakis pe songon i. Eliakim, songon dia do pangkilalaan ni angka donganta? Mabiar situtu do nasida, alana ndang boi manang tu dia laho martabuni. Didok nasida, tumagon ma manyerah. Na so jadi bungkaonta harbangan jala disegai bagas joronta. Na so jadi. Paluaon ni Jahowa do hita songon na binahenna tu ompungta na di Laut Rara. Alai ndang dipalua Jahowa huta Samaria. Angka huta di Juda pe ndang. Saonari hira na so paluaonna do huta Lakis. Porsea ma, urupan ni Jahowa do hita asa malua. Molo mardongan tu halak Misir, dalan ni Jahowa paluahon hita, boasa ndang olo hita? Ndang ingkon songon i, ala so talehon do gogoan tu si Sanherib, umbahen diroro hita. Boha molo talehon? Unang! Molo talehon, pangidoanna do muse na asing. Molo talehon gogoan, ndang porlu hita menyerah manang marporang. Atik na on do dalan na tapangido? Molo songon i, Jahjel, dapothon hamu ma tentara ni Asiria tu Lakis. Sungkun ma aha na dipangido nasida. Alai unang janjion manang aha pe. Nunga dibege Raja Sanherib pangidoanmuna. Dipangido ibana asa lehononmuna perak 300 talenta dohot mas 30 talenta. Ndang olo Raja Sanherib mangurui pangidoanna i? Ndang boi manawar-nawar. Sasintongna, olo do rajanami mangalehon gogoan, alai ndang sagodang pangidoanmuna. Mandok mauliate ma nian ndang diponggol ulumuna. Molo ndang diboan hamu i, hupamate hami hamu. Sada nai, palua raja padi. Dipangido rajanami asa mulak ibana tu huta Ekron. Tingki ditaruhon hamu gogoan i, aha didok? Ndang adong, holan padati gogoan i do dibuat. Di dia si Jahjel? Ndang diloas halak Asiria ibana mulak. Amak tahe, boha nama ibana disi? I do ate. Alai tuani ma, nunga adong be perjanjianta. Ndang ro be halak i. Pagodanghu dipangido nasida, nunga habis be hepengta. Alai malua do hita, ndang saut pamateonna. Marsinggang ho i jolo ni raja! Tuannami, on senjatana. Jadi, sian Jerusalem ma ho? On ma podangmu. Ai sian perunggu do on ndang bosi. Di Niniwe, meam-meam ni dakdanak do on. Ise do haroa rajamuna? Ise na dipangasahon laho paluahon ibana sian ahu? Boha pandapotmu, Rabsake Adar? Misir do na dipangasahon halak on. Toho do i, halak Jerusalem? Ndang toho i. Daong! Rajanami, hami mangasahon Jahowa. Jahowa, Jahowa diasahon ho. Molo boi do Jahowami paluahon hamu, boasa pola dilehon hamu perak dohot mas, asa ndang pamateonku hamu? O, taringot Jahowa. Jahowa do kan Debata ni halak Samaria na nitaluhon ni amangku? Alusi ahu! I do. Ndang Jahowa huroha. Debata ni halak Juda, huta na hutaluhon i? I do. Jala Jahowa do kan Debata ni halak Lakis, huta na hurumpakhon i tembokna? I do kan? I do. Ndang marsuara ho. I do. Ndang tarpangke Jahowa, Debatamuna i. Mabiar do ibana tu debatanami, debata Asur. Songon ho sonari. Paboa ma. Mabiar do ho tu ahu kan? Daong. Ndang mabiar ahu mate. Barani do ho ate. Songon i do didok halak Lakis tu hami. Gariada nasida mangelek-elek asa dipamate. Idaonmu jo, songon dia bahenonnami tu halak na mangalo, dung i hupaulak ma ho tu Jerusalem, asa paboaonmu manang aha na dibereng ho dison. Tung diboto halak i aha na dibaen hami tu halak na mangalo, bungkaon nasida ma harbangan molo ro hami. Nunga adong parjanjianta. Dirimpu ho na ho tu ahu? Naeng tu horongmu songon horbo? Ndang lomo rohangku mamereng pangalo. Pakaluaron! Tu Ho do ahu marhaposan, ale Jahowa, Ho do Debatangku. Psalmen ni si Daud. Mabiar ma si Daud ate? Otik, aha ma hatana tu si Saul? Urupan ni Jahowa do ahu mambunu si Goliat. Dibuat si Daud ma lima batu jala didok ma: Ahu ro tu ho mangasahon goar ni Jahowa. Boi do ahu barani? Boi, molo porsea ho tu Jahowa songon si Daud, jala ingot ma, molo didongani Jahowa hita, urupanna do hita. Mahua ho, Jahaziel? Na disiksa do ho? Ndang mahua. Diose halak Asiria parjanjianta i, margabus nasida. Tuannami, nunga di luar tembok tentara ni Asiria, naeng mangkatai ninna nasida tu ho. Ubati jo ibana, istirahat ma jo ho, Jahaziel, annon ma hita mangkatai muse. Laho jo ahu mangkatai tu nasida. So tung laho ho, tuannami. Unang, ditakupan do tuan. Ahu ma laho. Boan ma si Sebna dohot jurutulis si Joah. Holan tangihon pe, unang alusi, dung i paboa ma tu ahu. On ma na nidok ni raja Asiria, raja na mansai sangap. Ise do dipangasahon hamu? Na dirimpu hamu do sae holan hata laho mangkamonangkon porang? Ndang sae molo holan hata. Ise na pinangasahonmuna huroa, umbahen na barani ho mangalo tu ahu? Ndang diboto hamu na diurupi Jahowa ahu laho mamorangi dohot manegai sude hutamuna on? Jahowa sandiri do na manuru ahu laho mamorangi jala manegai hutamuna on. Marhata Aram ma hamu tu hami, tuannami, huantusi hami do i. Unang ma marhata Heber hamu, ai mangantusi do sude angka na torop na di tembok i. Dirimpu hamu do holan tu hamu dohot tu rajamuna disuru ahu mandokkon on? Dohot do tu sude angka jolma na jongjong di tembok an, na mangallang kotoranna dohot na manginum konsingna sandiri? Unang tangihon hamu hata ni si Hiskia na loakon i. Molo rajanami raja Asyur mandok, molo menyerah hamu, loasonna ma hamu mangallang gandum dohot anggurmuna sandiri. Adong haroa debata ni angka bangso na boi paluahon nasida sian tangan ni Asyur? Ise haroa debata ni angka luat on na tuk paluahon tano nasida sian ahu, umbahen paluaon ni Jahowa Jerusalem dohot luat on sian tanganku? Hupaboa hami pe on tu rajanami. Adong dope didok? Daong, ndang adong be, tuan. Songon dia do angka rakyat? Mabiar situtu nasida, ninna rohanami. ndang na laho ro halak Asiria. Piga-piga manogihon hita asa menyerah. Alai terserah tu ho ma, Hiskia. Risia, songon dia do situasinta nuaeng? Nunga taparade be sude, alai gumodang do senjata ni halak Asiria. Boi do Jerusalem martahan, alai molo ndang diurupi Jahowa, talu do hita. Sadia leleng halak Asiria boi manghaliangi? 3 taon ma Samaria dihaliangi. Adong do ra na paradehon sipanganon dohot siinumon tu tentara nasida. Angka dongan, ingot ma, margogo do Jahowa paluahon hita, songon na diulahon di tingki naung salpu. Nunga tarhapit be hita. Na so diboto ho do, songon pidong na di hurungan. Molo ndang hita na mambuka harbangan i, Raja Sanherib ma na mangarumpakkonsa. Maksudmu menyerah ma hita? Ndang lehononku huta na badia tu halak na mangarehei Debatanta, tu halak na mangaleai bagas joro Jahowa jala na manangkok poti parpadanan, na so jadi hita menyerah. Ditaluhon sude huta di Juda. Marribu na ditawan, baoa, borua dohot dakdanak, nunga jonok be halak Asiria. Alai sai didok ho dope unang mabiar, na so diantusi ho do. Ropuhanna do sude na adong, bagas joro, Jerusalem, dohot hosanta sandiri. Sebna, huboto do songon dia pangkilalaanmu. Ahu pe mabiar do. Molo dipaloas Jahowa pe talu Jerusalem, lot ma. Alai unang ma hita na mangalehon. O Jahowa Debatanami, tatap ma hami. Ida ma angka musum na mangarehei, holan Ho do na dipangasahon hami. Sasada Ho do na tumimbul, ingot ma goarMu na badia i. Urupi ma hami, pargogoi ma hami, mangulahon lomo ni rohaM. Jumpangi ma si Jesaya, togihon ma angka sintua dohot malim. Marabit goli ma hamu jala sungkun ma aha na nidok ni Jahowa. Jesaya dongannami, songon on ma hata ni si Hiskia. Ari hagogotan do ari on, anggiat tung dibege Jahowa hata ni si Rabsake, angka na tinonahon ni raja sian Asur tuanna i, laho manginsahangi Debata na mangolu i, anggiat ditorui ibana ala ni hata naung binege ni Jahowa. Antong, tangiangkon ma angka na tinggal on dope. Songon on do hata ni Jahowa. Unang ho mabiar manangihon hata insak ni angka naposo ni raja Asur palia Ahu. Ida ma, begeonna ma barita, jala mulak ma ibana tu tanona, asa Ahu mangaragehon ibana marhitehite podang di bagasan tanona sandiri. Mauliate Jesaya, mauliate. Nunga ro halak Asiria! Adong barita tu Raja Hiskia sian Sanherib, raja na sangap. Ahu si Hiskia, barita aha sipaboaonmu? On ma hata sian Sanherib, raja na marhuaso, mandok: Unang olo ho dipaototo Debatam na mandok, ndang tanggamon pasahatonna Jerusalem tu bagasan tangan ni raja Asyur. Ida ma, diboto ho do nunga direndemhon angka raja sian Asyur sude raja angka luat. Tung tanggamon ma ho malua, tung adong ma debata ni bangso parbegu na tuk parluahon nasida, i ma Gozan, Haran, Resep dohot angka anak ni Eden di Telasar. Di dia raja sian Hamat, sian Arpad, sian huta Sefarwaim, Hena dohot Iwa? Ale Jahowa Debata ni Israel, na marhabangsahon angka kerubim, sasada Ho do Debata ni saluhut harajaon di tano on. Tangihon ma hata ni si Sanherib na mangarehei Ho. Nunga disiaphon raja sian Assur angka bangso. Ale Jahowa, Ho do Debatanami. Palua ma hami, asa ditanda sasude, holan Ho do Debata na sintong. Tangihon ma hami, ale Jahowa. Aha didok si Jesaya? Didok ibana, songon on ma hata ni Jahowa taringot raja sian Assur. Direhei na marbaju sian Sion do ho, mangupir do ulu ni boru Jerusalem sian pudim. Ise tahe na nirehemu jala na nilesenganmu? Dompak na badia ni Israel do tahe? Nunga sahat tu pinggolhu hajungkatonmu. Bahenonku ma batu karikil tu igungmu, jala kokang tu bibirmu, jala toguonku ma ho mulak sian dalan haroroanmi. Rabsake, adar! Adar! Boasa modom dope ho? na sinurup. Alai nga mate sude, mate, nga mate, sude mate. Las so adong! Las so adong tandana! Hujaga do saborngin on, rajanami. So adong hubege manang aha. So adong huida. Boha nama on? Tuannami, ise do na mambaen on? Jahowa! Jahowa! Tuan! Tuannami!